Bono poila first, for the first time, Sakachep Panji ni Halam community ni borok ni festival tini oro Nuagaon area o bo program songsa ha. Khe bo program chung sio, bono first, for the first time, bono poila. Khe boro ang no borok nimontron as a chief guest hisabe je invite khemon bai ye. Ang bo aini torof theke bo community rok no belai no hambai. Khe chini aini loge o chini roni Sakachep Panji ni hoda houhgra borok no bo hambai janao. Khe specially chini youth, khe chini ro keha somaj sevok Joichong da, Joichong Thang Halam, bono bo hambai janao. Khe joto phainai rok o Sakachep Panji ni bosong rok no, borok no bo hambai. Akhe bono ang ma sao, chini Maharaj no phano hambai ma rio, karon ni mole specially Maharaj no hambai ma rimo ni karon khe chung Tiprasa eto din kuno mane chihjak ya, keha bai keha chihjak ya. Kintu Maharaj phai ye joto no thansa ni mari yo tuibi ye, tini yo joto community rok no borok ni culture, identity, borok ni tradition, language joto preserve khenai bai chung je uddog laha. Maharaj abo no tui ye joto community rok no respect khe no tini bibhinno chini Tiprasa rok ni community ni bosong rok no community based program khe ye tini brang no man moryada ri ye, abo dei khe chung chini abar mane thang khe tuisa biya, purno mane jibon mane khemo dei khe. Otherwise chini kisu kisu panji rao, kisu kisu bosong rao cheijak yang pai thanng ha. Borok kma pai thanng ha, bilupto ni obosta wo tong ou. Khe abo no tini yo chung uchih thang khe, uchih review khe, renew khe ye, revive khe ye tuimo dei khe step tabo bono tuimaimo. Abo ekmatro Maharaj ni vision, Maharaj ni uaingsouhmo. Abo ni bai ye Maharaj no hambai, akhe joto chini Tiprasa rao no phano chung hambai jana ou, chung joto thansa tong khe buskang wo agami dino chung jekuno samung, jekuno chini laibuma o chung kthang khe tuimai nai, ebong abo jonom song song no chini generation to generation no chung mane kaham khe tonglai mai nai. Abo ni bai ye ang bari khusi khe ma tong ou. Tini bo program o je kaham khe ro wo songsa mon bai ye. Khe tini yo tobe ekta dukher bisoi, bo gramo ni keha murubbi, bo tini yo expire mon bai ye, oro ni gram ni kisu brouh ajang bai ma thanng ha, abo ni bai ye ro chung tao asuh gathering mai phai ya phano, chini bkha se main asol. Khe borao ekta osubida ongmo ni karon o aro kisu brouh ma thanng khe brao emni se community oro asuh bang ya ba. Khe topho ang khub khusi ong ha, borao je ba program khelai ha, abo no ang bari bari mane hambai aini torof theke. Hambai sir. Phamurai. Phamurai ba Phamurai. Phamurai, Phamurai. Raisana Om Boboranjan Ahong jai Phamurai. Raisana Om Sabak. Phamurai, Phamurai. Koni na sara Om, thank you. Raisana Om Sabaka. Om Sabak. Atun. Koni. Koni. Thank you, Kudan Subu. Namaja Benurai, Raisana Om Sabak. Koni na sir. Raisana Om, thank you, sir.